Frases sabias de Benjamin Franklin. La mitad de la verdad es a menudo una gran mentira. La humildad hace a los grandes hombres dos veces honorables. Los sabios no necesitan consejos. Los tontos no los tomarán. Come para vivir y no vivas para comer. Si el hombre pudiera tener la mitad de sus deseos, duplicaría sus problemas. O escribes algo que valga la pena leer, o haz algo que valga la pena escribir. No desinformes a tu médico ni a tu abogado. Mejor es un poco con contenido que mucho con contención. Come para complacerte, pero viste para complacer a los demás. Si deseas muchas cosas parecerán solo algunas. Las cosas que duelen, instruyen. Las puertas de la sabiduría nunca se cierran. El que siembra espinas no debe ir descalzo. Trabaja como si fueras a vivir 100 años. Reza como si fueras a morir mañana. Aquellos que no quieren ser aconsejados no pueden ser ayudados. La lectura hace a un hombre completo, la meditación un hombre profundo, el discurso un hombre claro. El contenido enriquece a los pobres. El descontento hace que los hombres ricos sean pobres. La falta de cuidado nos hace más daño que la falta de conocimiento. La energía y la persistencia conquistan todas las cosas. La diligencia es la madre de la buena suerte. Cualquier tonto puede criticar, condenar y quejarse, y casi todos los tontos lo hacen. Si conoces el valor del dinero, ve a pedir prestado, porque el que toma un préstamo se ahoga. Emplea bien tu tiempo, si quieres tener tiempo libre. Ten cuidado con los pequeños gastos. Una pequeña fuga hundirá un gran barco. Cuéntame mis fallas y arregla las tuyas. Los hombres se esfuerzan más por enmascarar que reparar. Un hoy vale dos mañanas. En caso de duda, no lo hagas. ¿Quién es sabio? El que aprende de todos. ¿Quién es poderoso? El que gobierna sus pasiones. ¿Quién es rico? El que está feliz. ¿Quién es ese? Nadie. El amor, la tos y el humo no pueden ocultarse. Los invitados, como los peces, comienzan a oler después de tres días. No temas los errores. Saborea el fracaso. Continúa avanzando. Haber sido pobre no es una vergüenza, pero estar avergonzado de eso sí lo es. El que está contento, tiene suficiente, el que se queja, tiene demasiado. Bien hecho es mejor que bien dicho. Por pequeños golpes cayeron grandes robles. En este mundo, nada se puede decir que sea cierto, excepto la muerte y los impuestos.